Loron di'ak ba maluk karena sira ne'ebé oras ne'e asiste hela programa Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian. Ba edisaun ohin nian, daudaun ne'e ami iha área Kasnafar hodi halo observasaun ka hodi haree diretamente kona-ba projetu iluminasaun ka projetu enerjia renovavel ne'ebé daudaun ne'e instala iha área Kasnafar nian, kuaze daudaun ne'e metade husi projetu ne'e besik finaliza. Objetivu husi instalasaun projetu enerjia renovavel ne'e, ninia objetivu maka atu fasilita movimentu transporte iha tempu kalan, nune'e transporte sira bele la'o di'ak hodi evita asidente tráfiku. Maluk sira atu hatene kona-ba projetu ka instalasaun projetu enerjia renovavel iha área Kasnafar nian, ami sei halo entrevista ho enjeñeiru kompañia SM Bark Technology Ltd, enjeñeiru Inocêncio Sarmento Belo. Loron di'ak ba ita-boot. Daniel, di'ak. Di'ak. Obrigadu ba tempu. Atu esplika kle'an liu kona-ba projetu ida agora ami implementasaun ne'e. Ne'e husi Obras Públikas ho EDTL. Iha ami hahú primeiru ne'e husi ponte Kasnafar ne'ebá. Ne'e to'o kraik, agora atu hotu daudaun ne'e hetan 80 poles. Agora ami servisu kuaze hotu ona, falta 10, mas sei kontinua ba tan, mas sei haree tan dezeñu. Ninia kona-ba nia spek ba materiál ida agora daudaun ne'e street light, ne'e hanesan nia bateria iha 150. Panel iha 150 watt, bateria iha 72 ampere. Ho tan be nia lampu ne'e 150 watt hotu. Lampu 150 watt. Ne'ebé agora implementasaun daudaun ne'e, nia funsaun atu halo naroman ba estrada kuandu la'o iha tempu kalan. Projetu hahú horibainhira no sei remata bainhira? No kualidade husi projetu ne'e rasik nia bele garante katak nia durasaun ne'e bele to'o tinan hira? Ida-ne'e ami ne'e garantia tempu naruk. Ya, tempu naruk. Tanba ida-ne'e, nia ami hahú servisu ne'e iha Kasnafar antes komesa iha Dezembru nia laran. Agora to'o target iha fulan haat nia laran ami tenke halo remata ida agora. Sin, projetu. Nia dezeñu sira mai husi Ministériu Obras? Sin, nia husi Obras Públikas hotu, dezeñu mai husi Obras Públikas. Dezeñu mai husi Obras Públikas hotu. Ekipamentu sira-ne'e ita-boot sira asesu husi ne'ebé? Ne'e ami lori husi rai-liur mai. Ami design khusus ba ida agora implementasaun ne'e. Nia hanesan nia lampu panel sira-ne'e khusus ba ida agora ne'e. Iha seluk seidauk fa'an, la fa'an. Khusus mai ida agora ita implementasaun projetu ne'e. Kompañia mak dezeñu rasik? Ya, kompañia mak dezeñu rasik husi fábrika hato'o rasik nia spek modelu ne'e mós tau be kompañia naran duni, SM Bark, lampu nia modelu. Ne'ebé dezeñu depois hetan aprovasaun husi? Sin, antes ne'e hetan aprovasaun husi parte EDTL ho Obras Públikas. Kona-ba nia spek dezeñu. Orsamentu karik hatene orsamentu hira ba projetu instalasaun husi Kasnafar ne'e mai to'o iha ne'e? Ya, orsamentu mak agora ita sei servisu no manas ha'u seidauk be hatene klaru kedan kona-ba atu remata ne'e. Ohin manusia fó fali info kona-ba orsamentu hamutuk ne'e. Nia biuki be. Aleinde iha Kasnafar karik, husi kompañia ita-boot sira-nian karik antes ne'e implementa mós iha fatin seluk hanesan iha área Tasi Tolu. No mós daudaun ne'e iha área Motael nian. Sin, sin. Antes ne'e implementa tiha ona iha Tasi Tolu husi be JP, Tasi Tolu JP mai to'o rotunda Nicolau Lobato, kontinua balu iha Farol, mai Motael oin, mai to'o Embaixada Portugal, depois iha Finansas nian ne'e, i balu iha Elem Loi nian ne'e. Ne'e, ami konta ne'e pakote primeiru ami halo remata. Momentu projetu emerjénsia antes Amu Papa mai be halo kompleta. Remata hotu. Remata hotu ona. Ida-ne'e nia lampu boot ida hanesan de'it, spek. Naroman hanesan ho be ida Tasi Tolu. Iha área Tasi Tolu ne'e iha diferensa hanesan mós iha kór mean. Ya, sin, sin. Tanba ida-ne'e bazeia ba planu husi owner na'in sira, hanesan Obras Públikas, hakarak tau kór ne'ebé diferente uitoan, labele hanesan ho ida anteriór ami instalasaun daudaun. Karik tuir kontratu depois de ita-boot sira instala, karik ninia prosesu karik iha failansu manutensaun ruma, karik iha husi kompañia sei responsabiliza manutensaun mais ou menus to'o tinan hira, mais? Sin, ya, sin. Ya, ami kompañia be tuir regra manutensaun fulan neen nia laran. Antes ami entrega ona 100%, ami sei halo karta termu entrega provizóriu, ami sei toma konta responsavel buat ruma aat durante fulan neen nia laran. Ba sira ne'ebé antes ne'e instala ona hanesan iha área Tasi Tolu no mós iha Motael nian. Karik balun daudaun ne'e karik ita-boot sira halo ona manutensaun? Di'ak, durante ne'e iha Tasi Tolu mai tiha ona ami garante sasán nein iha ida mak fallansu, nein ida iha mak hanesan mate ou ne'e la iha. Garante buat hotu la'o normál to'o agora. Kuaze bulan 3 agora ami entrega ona hotu ona. Fulan 5 nia laran la iha buat ida mak ami hadi'a. Karik durante fulan neen ne'e ita-boot sira sei kontrola nafatin? Sin, sei kontrola nafatin parte ne'ebá to'o remata. To'o nia tempu be retensaun ne'e hotu. Sira, projetu instalasaun enerjia renovavel ne'e parte ida husi implementasaun polítika ba dezenvolvimentu Timor-Leste nian. Hanesan ohin ami relata ona ba ita-boot sira katak kompañia Esembark Technology Ltd daudaun ne'e halo instalasaun projetu enerjia renovavel husi área Kasnafar nian, sei to'o iha área Manleuana. Ho nia riin hamutuk 80 ne'ebé sei termina iha tempu badak. Objetivu husi instalasaun enerjia renovavel ne'e, la'ós de'it iha ne'ebé akontese iha Kasnafar, maibé tuir observasaun balu ne'ebé ami halo katak daudaun ne'e halo instalasaun iha área Dili laran, inklui mós munisípiu hanesan antes ne'e ami halo observasaun katak husi área Batugade sei to'o iha Dili, munisípiu Dili. Maluk sira, projetu ne'e ho nia objetivu maka atu haroman ka estrada públiku sira, nune'e bele evita númeru, evita asidente tráfiku ne'ebé durante ne'e akontese bainhira movimentu transporte hala'o movimentu iha tempu kalan tanba estrada públiku sira-ne'e sei nakukun. Ne'e bele hamosu asidente tráfiku. Espera katak ho instalasaun projetu enerjia renovavel ne'e sei fasilita kondutór sira ka transporte públiku sira atu halo movimentu iha tempu kalan husi Dili no ba munisípiu, no mós husi munisípiu mai iha kapitál Dili. Ne'e maluk sira, lori ekipa ne'ebé servisu ba Tatoli Atuál ba edisaun ohin nian, hato'o loron di'ak i adeus.